Halo semuanya, jumpa lagi di channel Joyful Simple Drawing. Episode kali ini kita akan belajar menggambar kuda laut. Tapi sebelumnya, jangan lupa untuk subscribe agar setiap hari teman-teman mendapatkan tutorial menggambar. Selamat menonton. Pertama, kita akan membuat mulut dari kuda laut tersebut. Lalu kita ikuti dengan menggambar moncong beserta kepala kuda laut tersebut. Jangan lupa untuk memberinya mata juga. Setelah itu, kita tarik garis ke bawah dari leher sampai ke ekor. Lalu untuk sisi sampingnya juga kita tarik garis seperti membentuk huruf S ke bawah sampai ekor. Kemudian kita tambahkan sirip bagian samping. Jangan lupa untuk memberi garis-garis pada perutnya. Terakhir kita tambahkan sirip bagian punggung. Jangan lupa untuk menebalkan bagian matanya. Oke teman-teman, kuda laut ini sudah jadi, waktunya untuk memberi warna. Pertama, kita akan memberi warna mulut dengan warna merah. Yang kedua, kita warnai bagian perut dengan warna kuning. Untuk bagian kepala dan badan bagian bawah, kita warnai dengan warna ungu. Lalu untuk bagian sirip belakang,
kita warnai dengan warna biru. Dan yang terakhir untuk sirip bagian samping kita warnai dengan warna hijau. Oke teman-teman, demikianlah tutorial dan mewarnai kuda laut. Jangan lupa untuk subscribe. Sampai jumpa lain waktu.